Molweni bahlali, kuseKosovo ke apha eSamora Machel. Zinibona ke ngabahlali aba balapha kulaa ndawo isweleke abantu abathathu abathe emlilweni ekuzeni kusenamhlanje Monday 6 kaOktoba. Abahlali bakhathazekile ke, so balapha bafuna ubona ukuthi kwenzeke ntoni kahle kahle. Zothetha nenkokeli ekuhlala ke isichazele more about le nto yenzekileyo apha kulaa ndawo sokuyo. Enzekileyo ekuseni namhlanje nge-past 3 sive ngomlilo ngamakhelwane wam. Kusitsha sazama ukucinga abanye abaleleyo sayobavusa, bavuka abanye abavuka. Kweso sehlo ke kuye basweleka kwatsha abantu abathathu abangabafana. Bahlala kwiifemeli ezohlukahlukeneyo but ixesha elininzi balichitha bonke xa bonwabileyo, balale bonke. Isehlo ke somlilo esivakele into yobana umlilo ubangelwe yintoni asikayazi ncam, because ke asifuni uthetha lwethu because bayayitshaya i-Okapipi, kunokwenzeka i-Okapipi but isitori sithi ke i-Okapipi ibingekho, bebelayite uthubhena. So ingubo yabachaphazela esitovini, kwatsha kanti kuyatsha ngolu hlobo. Eyona nkcazelo esinayo ngoku sizingubo. It's the age of 25, 23, 21. Okay, Yeah. abantwana abancinci. Abantwana abancinci. Alright. Iifemeli zabo zikhona apha futhi. Zikhona iifemeli zabo kodwa ke kwatsha iiwuti ezi-6 azaba ininzi because ifabricate kangesuku sisifika in time. In time. Alright. Okay, no. Enkosi kakhulu ke tata. Siyabonga. Alright. Zinivile ke bahlali, ngutata ikomiti uyachaza ukuthi kwenzeke njani. Uyabona silapha kwa Kopi eKosovo. So ukhansela wendawo ke uceba uZukisani Sopazi naye ukhona, uzawusichazela le ayaziyo okwangoku. Information ayikabikho eninzi but uzawuchaza le ayaziyo. Igama lami ndinguZukisani Sopazi, ward councillor walapha kwa-88 kwi-area yaseKosovo. Around 3 ekuseni kutsha amatyotyombe aqikelela kwi-7 or 8 kwasweleka abantu abayi-3 esiqikelela ke into yobana ngamadoda until kubekho ke i-information ecacileyo. Ngokwangoku sisathi ngamadoda, so ke silo-incident ngokoKosovo. So kwakangoku nje ngosisalinde just for ukubana izodila nemizimba le, sikwazi uba sikhulule nefemeli ilapha wayisona abahlali babeKosovo. Mhlawumbe unobangela umlilo ya oko kaloku nje unobangela womlilo asikawazi because kuthiwa kulawukile kungaphekwa, kungekho ziketile. So ngokwangoku asikabi nalo uqikelelo ncakasana uba sizawuthi umlilo wenzeke. But into efumanekayo uba aba bantu aba bebabulawo bebonwabile somewhere, then ke ngoxa bebuye besithi bezolala uba kuye kwenzeka ntoni after belele asikayazi uba kaloku nje, then kube kufikelela ke i-information egcweleyo. nizivile ke inkokeli zekuhlala abahlali bayichazela ukuthi yenzeke njani le incident, but ke asiyazi nathi nabo abayazi unobangela umlilo, but injalo ke bahlali. But into abantu bavuya ngayo bathi kutshe ngoku ezi-6 only because firefighters zifike early, so we have to applaud them for that. Injalo ke bahlali, masiphume. Enkosi.